Msye, madanm, bonswar, byenveni pour swiv nou nouvo progranm Lopinyon. Tanto nou annan trwa size tanto pour nou progranm. E premye i desizyon Minister Ledikasyon pour ki bann lekol i reouver depi Lendi pase. Dezyenm size i konsern semenn prosenn, lefet ki airport ek nou sekter tourism pe relanse. E trwazyenm se sitiasyon nou demokrasi ek lendepandans nou bann lenstitisyon isi Sesel. E pour nou panel tanto, nou annan trwa dimoun ki'n fer nou sa loner pour vini. Sa se Msye Jacques Bell. Bonswar, Jacques Bell. Bonswar, Msye Laniel. E nou annan nou Msye Pierre Ghislain. Bonswar, Msye Pierre Ghislain. Bonswar, msye. E Msye Renoff Apou. Bonswar, Renoff. Nou premye size, donk, i konsern lefet ki Minister Ledikasyon in deside pour reouver lekol. E eski ti'n ler pour ki bann etidyan i retourn lekol? Msye Bell. OK, bonswar tou dimoun. Mon panse ki wi, ti'n plis ki ler, akoz mon krwar depi ler sa pandemi in konmanse lannen pase, parey zot tou zot konnen, nou ti dan en sitiasyon lockdown. E bann etidyan, laplipar ditan, zot bezwen reste dan lakour. E lefet ki mentnan nou annan sa kanpanny vaksinasyon, ki byento nou pe al ariv, hopefully, herd immunity. Mon krwar lemoman i apropriye pour bann lekol reouver, sirtou ki sa ki mon konpran, in reouver depi Zanvye, anfet, ofisyelman. E donk, lemoman i byen, i en bon moman. Sirtou ki deza i annan bann diferan lekol ki annan diferan modalite pour reouver, ou konnen, i annan bann ki pe servi diferan aplikasyon and all. So, mon krwar lemoman in ariv en bon moman. E Msye Ghislain, i ti'n ler? Parey mon koleg in dir, mon krwar i ti'n ler, selman nou napa leswa. Nou konnen kan COVID ti arive e nou pa konnen kan i pou ale. Si i met ankor 12 mwan ou 1 an ou 2 an, nou pa kapab gard zanfan dan lakour. Mon krwar ki Minister Ledikasyon in pran en bon desizyon lo li menm pour reouver lekol. Me selman, nou annan bann marmay ki'n pran vaksen, i annan pour pran son dezyenm doz. Me le bi prensipal, se ki lekol avek paran dan lakour. Zanfan pa ankor pran vaksen, se bann teacher, bann dimoun ki avek zot, me zot pou get lo la byento. Wi. Me paran dan lakour i annan en gran, gran rol pour zwe ek zot zanfan. E dan lekol osi. Ot sirveyans, sirtou ler ou kot dan lakour. Pa les zanfan al frekante, al larg, touzour met zot mask, gard zot sen sof dan lakour. E ler antre kot lekol osi, sa sistenm zwe, taye, i pa bon, ou pa konnen ki ou kapab anmenn dan lakour, e ki ou kapab pran dan lakour, anmenn kot lekol. Bann profeser, petet i kapab zet bann bon regar lo zanfan osi, pour donn sa bon sirveyans. Annan le dan feray, mon kapab dir, ou kapab les zanfan fer sa ki zot le, parski nou menm, nou paran, e minister, i napa en swa. I pa konnen ki dat i pou reouver lekol. Sa bebet in arive, e kan i pou ale, nou pa ankor konnen. Alor, mon war, i en bon desizyon, me nou bezwen ot, ot sekirite serye. E mon fer lapel ek paran, nou annan tro bokou bann zenn paran ozordi ki en pti pe lous. Vey byen zot zanfan dan lakour, ki zot pa pran keksoz ki pa bon, anmas en maladi, pour anmenn kot lekol, e sirtou gard zot mask, pa lapil o kontra laboutik, partou, bann pwanye laport, lav lanmen souvan, parey minister pe dir toulezour. E mon krwar, si nou vey byen nou pangar, i a marse. OK. Renoff, eski lekol i en landrwa safe, i en landrwa sir? Wi, lekol i kapab en landrwa safe. Avan tou, mon le dir mersi zot de konsern. Me le issue se ki mwan mon war li en pe pa tro boner osi, akoz ki arive se ki nou bezwen konpran sa sistenm mannyer keksoz in ale, zot study online, online, online. E zanfan zis pe fer notes, zot pa pe aprann mannyer i merit al lo zot curriculum. Me a lafen di zour, se ki ou pe war ou dan en sitiasyon osi, nou'n ouver li, me paran i napa bann swa. Akoz i annan paran pour le moman ki travay in ouver 24 hours, I mean, 8 erdtan. Me school, bann lekol pe zis donn half day. Me pandan sa half day, kot sa zanfan i ale? Ou konnen, i annan sa fleksibilite osi ki nou merit get ladan lo bann paran. E i annan bann paran, mwan, mon vreman satisfe ki lekol in ouver, akoz pa tou paran ki lo nivo pour sey adapte avek sa sistenm, nouvo sistenm ledikasyon ki bann zanfan pe aprann a se moman. Me lo kestyon safety, nou krwar, konman Msye Ghislain i dir, nou bezwen met led dan feray, ki nou bezwen vreman pous lo maksimonm. Se nou menm nou edik nou zanfan osi. Pa toultan les li lo lekol, lo lekol, lo lekol, pran sa bann desizyon, non. Se nou osi ki nou met en bon ledikasyon lo nou bann zanfan, dir, ekoute, ou pe al laba, akoz nou, nou paran, nou vaksinen, me bann marmay pa ankor vaksinen. E en lot swa ankor ki vin en pe pli lot difikilte, se ki i safe lo serten kote, wi, lo bann indoor, i ganny gete. Mon pou dir ou fransman, kan mon al Independence School, mon get bann mezir ki zot in pran, mon felisit zot en kantite. It was very, very good. Ler mon ekout ou, eski finalman Minister Ledikasyon pa'n fer son minimum, konmsi zis in reouver lekol, in reanvoy marmay lekol, e petet sa kote child, kot bann zanfan i reste apre lekol, i pa'n travay lo la? Eski finalman in fer zis en minimum konmsi? Well, lo mon kote mon war, OK, nou ti kapab, akoz konbyen letan i annan pour nou al lo vakans Pak? Konbyen letan i reste nou? 2, 3 semenn, so. Nou ti kapab target at least dir, OK, annou les sa 2, 3 semenn vini, apre pran sa konze Pak, annou fer en keksoz en pe pli meyer ki sa, annou organiz nou, instead of just pous keksoz pli vit ki nou pe esey fer. Akoz i annan en ta keksoz, en ta laspe ankor pa ankor ganny met an pozisyon, kot ou war marmay pe fini apre midi ou petet half day, kot zot pe ale? Laplipar marmay nou konnen, napa en paran ler ou pe travay full day, ki mannyer pou supervise son piti. Se tou sa la ki nou merit asize gete en kou lo la. Si i annan en ka COVID dan lekol, ki nou fer? Nou ferm lekol, nou ferm sa laklas, ki mannyer zot panse devret fer? Well, mwan, mon panse ki by then, Minister Ledikasyon e osi tou sa bann paran, bann elev, bann etidyan, zot byen okouran ki bann mezir saniter zot devret pran. Lannen pase ti en diferan peryod. Sa prezan nou tou bann, menm bann marmay, zot konnen ki zot bezwen mentenir sa distans sosyal, zot bezwen dezenfekte zot lanmen regilyerman, zot bezwen port le mask. E mon krwar sa pou ede pou evit le pir, kwa. E si i annan zisteman en ka, nou, an prensip, ler i koumsa, se zot bezwen, parey bann lezot enstitisyon, zot bezwen izole zot lekor ziska ler contact tracing ganny fer, e ki apre lasante ava determinen si fodre kontinyen fermen ou reouver. So, bann protokol in deza met an plas, e mon krwar se pour sa mon ti pe dir boner ki mon krwar nou pare dan en fason pour repran lekol. Me byensir, nou bezwen fer selon protokol saniter an plas. Msye Ghislain, eski ou krwar konmsi ki bann desizyon, bann mezir ki Minister in anonse i kler, paran, dimoun i konpran byen, akoz i annan en semenn i annan tel laklas, en semenn i annan serten zanfan ki met mask, i annan ki pa met mask. Eski i kler tousala? Mon pa krwar ki tou dimoun in konpran byen. Selman i annan en gran mazorite dimoun ki tre entelizan, ki'n byen konpran sa sistenm ki Minister in anonse, OK? Parey sa msye fin dir, mon pa dir pou napa en ka dan lekol. I kapab ariv en ka ou de ka, me si ou detekte li byen boner, petet sa zanfan menm in war son dalon pa byen, dir profeser, dir teacher vitman, fer tes deswit, dekouver sa vitman, depan ki sa group li in zwe avek, ouswa in frekante pour zwe anmas tousala. Me selman, parey msye osi in dir, petet esper vakans Pak. Ler nou tro espere, i a tro long. Pa tou zanfan dan lakour ki pe fer leson. Ler paran i al travay, zot plito eran ouswa zwe. Alor, pli long, zanfan osi ganny en pe spoil. Mon krwar Minister in asize, in reflesir. I en bon desizyon si nou ouver lekol. Si nou pa ouver la, me kan nou pou ouver? Se nou paran pran maksimonm nou responsabilite lo nou zanfan. Ler lekol i large, pa tarde anvoy, se pa ou tonton, ou paren, ouswa son marenn, ouswa en vye dimoun dan lakour ki dray. Al anmas ou zanfan deswit, tourn dan lakour, plito les petet zanfan trennen partou, war, parey sa msye dir, kot zanfan pou ale. I annan zanfan osi ki gran, i mont zot menm. Me nou pou napa le swa. Sa COVID i pa donn nou swa, i donn nou en dat arive, Lasin ler i ti vini, me i pa donn nou dat kan i pou ale. Me kan, ziska konbyen lannen nou pou espere, si nou pou ouver nou lekol, wi ou non, ou nou lakres, alor la nou napa le swa. konmsi Pèr Ogasyen. Nou bezwen vey nou pangar byen menm. Msye Renouf, eski i kler, nou konpran byen ki mannyer keksoz i ete? Well, ou konnen, annan keksoz ki mon ti a kontan mete, ler ou dir i sorti Lasin. Se ki sel keksoz ki mon war ziska prezan ki made in China ki'n last en pe letan. E nou pa konnen si i pou devlope, i pou vin dan en lot faz. I posib. E ki mannyer nou pou pran sa lot faz? Akoz fodre nou met byen an lespri, se en viris ki pou vin avek en lot fason, adapte li avek nou lekor. Mon dakor lafason ki nou pe dir, nou bezwen adapte nou avek sa maladi pour le moman. Me ki arive si li menm li, i sanz laform, i vin en lot keksoz? Konnen, eski nou preski pare pour nou repran bann drastic measures lo la? Mon le fer sorti en pwen. Mwan, mon'n prepar mwan. Nou bezwen viv avek sa COVID-19 konman en bon dalon kote nou, parey nou viv avek HIV. Wi. Dan Sesel, trwa kar dimoun napa HIV, i napa sida, menm pti ponnyen ki annan. E sa trwa kar in protez son lekor tre byen. I okip Minister Lasante, si ou anvi al fer move zanfan, ou met ou prezervatif, ou met ou kapot, e i vin parey pour COVID-19. Nou pou bezwen travay sa de trwa an obor li, met nou mask, lav lanmen bokou fwa, pa may nou kanmarad, pa anbrase, petet ou madanm sorti travay, ou pe tous li, petet ki'n gannyen dan semen pe vini, nou pa konnen. Nou bezwen vey tou nou fason viv toulezour, e petet nou pou travay akote sida, sa, akote COVID, me nou konnen i pa nou dalon, me nou pou fer atansyon ki i pa tyonbo nou. Wi. Ou war? Parey HIV. Wi. Trwa kar dimoun napa isi, se en pti ponnyen, alor nou challenge li koumsa. Nou vey byen nou pangar, ki li pa pou ganny nou. Wi. Avek ot disiplin. Nou bezwen vey nou pangar, parey Msye Micheline i dir, e mon dakor avek, nou bezwen adapte. Nou bezwen adapte, nou bezwen viv avek, nou dan en nouvo normal, e viris nou pa konnen kan i pou ale, selman sa ki nou bezwen note, se ki nou pe fer vaksen, i annan vaksinasyon. E i vre, lezot pei, zot tre reluctant, tre retisan, me selman Sesel, si nou pe ganny sa liminite kolektiv, ki sipoze la, lafen di mwa, i fodre zot konpran ki i pa pou anpese pour nou ganny COVID, selman i pou anpese ganny konplikasyon. E si nou pe mazin koumsa, savedir nou pou viv avek, nou pou annan antibodies pour protez nou, pour nou immune, me selman, parey nou pe dir, se ki lavi bezwen kontinyen. Nou pa kapab reste dan en konfine, mon krwar nou bezwen adapte ki mannyer sitiasyon i evolye. En pwen mon anvi fer sorti, avek HIV, i donn ou sans pour viv byen lontan, si ou pran ou medsin byen. Ou viv 20 an, 14 an, 30 an petet, me li sa mons, sa enn, li tywe ou vitman. Alor nou pou dalon avek li, nou vey li de pre. Se sa ladiferans ant sa de maladi. Toulede i mortel, me enn long term, e li vites, menm si ou pli aze, dan 80 an, i pou bag ou, si ou annan dyabet, konplikasyon, asma, i met ou dan ou serkey deswit. Me nou bezwen protez nou konman en astronot toultan dan nou mask, dan nou, konnen, pour nou pa tyonbo li. Zisteman, letan ou pe koz lo, avan mon oubliye osi en keksoz. Kantmenm nou pa pou war deswit en gerizon sa viris dan lemonn, menm dan nou zil Sesel, mon pou fer sorti san laont. Mon mars bokou apye partou. Nou annan en bon pe zenn dan nou pei ki iresponsab. Zot pa le pran zot responsabilite ditou. Zot pa oule, mon vwar sa klerman. E sa i en danze. E eski fasil pour bann zanfan konmsi annan en mask tou lazournen? Non, i pa pou fasil pour zot, sirtou ler zot pe fer zot leson, ler zot pe kominike ek zot teachers, ouswa ler zot pe lir en keksoz devan teachers, i pa fasil, i annan ki ganny grate, i annan i enkonfortab, epi si i annan bann zanfan ki en pe asmatik, amwen ou met li dan en kwen laba, aprezan ou dir, be lir ou liv, ouswa dir sa ki ou annan pour dir, epi remet ou mask, me i pa fasil, i pa fasil. Pour mwan, mon pe get li, si nou pe fer li half day, mon krwar en manman i kapab tenir. Espesyalman si i pe vin de fwa par semenn, trwa fwa par semenn, en fwa par semenn lekol. Si i konnen se pour son prop dibyen, en zanfan pou pran sa potansyel pour fer li. Me ankor mon pe lans lapel, se a nou menm nou pou eksplik nou zanfan avan ou sorti lekol. Ou konnen, avoid bann serten keksoz parey nou'n koz lo la. Me an realite, ler nou pe gete, se ki zanfan li menm li, i devret osi ganny met sa lanfaz kot lekol, i devret annan plis awareness. Partou kot i ale, i devret annan bann pti sinbol awareness. E mon kestyon se ki en sel keksoz ki pe fer mwan en pe panik, lo rezon ki ler nou pe war nou menm nou paran nou'n vaksinen, me nou zanfan pa ankor vaksinen, e nou ganny dir nou kapab vin en carrier. E ler nou vin nou menm nou paran, dizon, parey nou'n dir, nou pa konnen kot nou madanm in ale, whatever, nou vin en carrier, demen nou piti avek nou, i al lekol, i annan sa carrier, mwan mon vin en carrier, mon donn li, i al propaz sa lekol. So, how does it work? Konnen ki mannyer sa i marse? Ki mannyer sa i marse, ou konnen? Par letan nou fer sa contact tracing, i pou'n fini afekte en bon pe. Sa msye in lev en bon pwen ki mon ti anvi fer sorti, mon ganny en sans la. Nou annan bokou dimoun ki pe pran sa vaksen, menm son premye ek dezyenm doz. Me nou annan en bon pe ki pa oule al pran vaksen pour de krwayans relizye. Bokou Zeova pa le pran sa, nou respe zot, nou dir la gran demokrasi. Epi i annan bann ki pa oule pran pour serten rezon, i annan ki ankor en pe per, dir ki annan dan sa vaksen. Me sa bann dimoun la, parey sa msye in dir, zot pe al travay toulezour, zot pa pou pran zot vaksen dan zot lavi ditou, en. Me aswar zot bann dan lakour, zot annan fanmir, vye granmanman, granpapa. Me si i anmas en maladi dan semen par la, i anmenn kot lakour, son vye paran pou gannyen. Wi. E la, sa i mon gro lenkyetid sa. Nou pa fors zot pour pran, me nou respe sa demokrasi, me i en danze akoz zot al travay toulezour, sa bann zenes ki pa le pran. E dan serten relizyon ki mon konnen, en bon pe pa pe pran ditou. I dir, i konn zot prensip, en. Mon konn bokou zanmi dan Zeova, i dir, ou si pe mor lopital, pa donn li disan, pa kapab pran disan son kanmarad. I plito mor lo son lili. Me la sa bann ki pa pe pran, ou ou'n pran, lot in pran, epi annan bann vye dan lakour ki pa'n pran ditou. Alor, ou pran dan semen, ou anmenn kot lakaz. Wi. I danzere. Zisteman, Msye Bell, eski Minister Ledikasyon i devret fer en zefor, petet an plis, sirtou pour zot bann ansenyan, zot bann dimoun ki travay otour zot, pour ankouraz zot pour al pran sa vaksen, pour ranforsi ankor en pti pe sa safety net pour bann etidyan? Wi, byensir, touzour i pou annan, fodre i annan zefor ganny fer, plis zefor ankor. E mon konnen ki Minister Ledikasyon in, zot annan en protokol osi, zot in diskite avek lasante pour fer sir ki tou bann staff, sirtou bann staff ki vilnerab, i pran zot vaksen. Me parey ou konnen, bann etidyan, bann manrmay, zot pa kapab, pour lenstan napa en vaksen, si mon pa tronpe. Me se pour sa, zisteman, mon revin lo sa ki Msye Ghislain in dir, rol paran tre enportan e fondamantal. Se dan le moman parey ki paran i zwe en rol ki zot bezwen fer sir ki zot osi, vi ki lekol, konnen, vi ki zot pe study from home, paran pe zwe en rol kot zot bezwen fer sir ki zot zanfan i konpran sa danze sa viris, ki zot pa pou propagate sa, zisteman, avek lezot dimoun. Msye Randolph, Covid i afekte ekonomikman dimoun e bokou bann dimoun ki dan lekol prive, malerezman, in perdi zot bann reveni, i fer ki bann zanfan i retourn kot Minister Ledikasyon, ki en servis gratwit. Eski sa i, ou santi, i met en lot presyon ankor lo Minister Ledikasyon isi? En kantite. I met en kantite presyon lo, ki arive se ki sa curriculum ki abitye, ki al dan private school, e sa lot curriculum ki dan government school, i de diferan curriculum pour follow up avek. E ler ou pe war en nonm paran ki biznes pe fermen, ki biznes pe fermen pour rezon ekonomik, akoz lavwayaz, transparansi lo bann tourism, ensi de swit, ki pa pe marse. Menm locally, bann pti biznes pa pe fer ase byen. Zot pe soufer e i annan en bon pe paran ki pe bezwen zis mars avek lanmen, zis dir, OK, wi, nou bezwen retourn sa piti laba. Me kot lefe i pou vini aprezan, ki mannyer ler ou ti annan abitye annan ou 20, 15 a 25 elev, ozordi ou annan ou 35 dan en laklas. E deza nou deza konnen pour dir Minister Ledikasyon i annan en bon pe defayans, i pa kapab gouvern the numbers of teacher ki pe vini, e ki mannyer zot pou cope avek. Se sa ki nou pa realize. Nou andikape dan en gran keksoz, nou pa pe realize. Msye Ghislain, sa ti annan en nouvo presyon lo Minister Ledikasyon? Wi, i annan en gro presyon lo Minister Ledikasyon, menm si mon ti antann Msye Pragasen dir ki lekol Leta, i vre, mon'n fer mon kalkil, i kout trwa fwa plis pour diriz lekol Leta ki bann lekol endepandan, parey independent school. Me avek sa sistenm COVID, larzan pa antre, lekol pa pe ganny peye, li bezwen pey sa teachers. E si Minister Ledikasyon pa ti reouver, dizon pandan ankor 6 mwan, koman zot ti pou ganny larzan pour pey tou sa teachers dan lekol prive? E i vin en gro, gro fardo, en gro presyon lo Minister Ledikasyon, ou war. Petet sanmenm sa, nou pa konnen, petet sa ki lekol in ouver en pe boner pour kapab rekiper en pe, ramas sa larzan deswit pour kapab fer sa bann depans, parski i en gro depans osi. Wi. I en fardo, wi, i en presyon terib. OK, aprezan nou pou pas lo nou dezyenm size tanto, e sa se reouvertir airport, plis dan sa relans lendistri tourizm ki pou fer semenn prosenn, le 25 Mars. Msye Bell, eski nou'n pare la ankor osi pour lendistri tourizm? Mon krwar nou napa leswa. Lannen pase, ler ti annan sa lockdown, nou'n rekord an tou, sirtou depi Mars, apepre 30 a 40 mil touris ki vin dan pei. E ti en decline 60 poursan, konmsi par rapor a lannen presedan. E sa lannen, mon krwar gouvernman, byensir, in fer en bon refleksyon, in panse ki i neseser pour ouver. Akoz ler ou gete, par egzanp, nou bann vwazen Maldiv, Maldiv zot ti rekord apepre, se pa pre 500 mil touris lannen pase an 2020. Donk, sa nouvo stratezi se pour ensit bann touris pour vini, pour ede pour rekonstri lekonomi nou pei. E donk, mon krwar, nou napa leswa, me byensir, nou pa zis pe ouver koumsa menm, i annan bann mezir ki'n ganny diskite lo pli o komite avek bann eksper, e vwala. Selman Maldiv, son touris, li, i dan en kwen, tandis ki nou, nou touris, i konsantre parmi nou ansanm. Wi, wi, Maldiv, zot annan en konsep ki apel One Island, One Resort. Zot annan, zot osi zot en archipel, mon krwar zot annan apepre 1000 zil. Me selman i vre, nou business model diferan. E bann island hopping and all. E mon krwar se sa ki zot lavantaz. Me selman Sesel kanmenm, i annan bann zil osi ki nou kapab fer en pe sa menm konsep, konpran? Wi. Msye Abou? Vwala, mon konsep pour mwan, ler ou pe demann mwan si i en bon lide pour ouver nou gate, wi. E an menm tan, non. Akoz i annan bann keksoz ki pa'n ganny met an plas, ki pa kler lo nou kote, nou tou, ki tou Seselwa pe demande. Ler ou pe gete, premye keksoz, wi, nou bezwen touris, konmdir Msye Bell, nou bezwen. Nou lekonomi tou kou in baze lo sa. Me pour le moman, mon konnen nou pe esey travay lo bann lezot keksoz pour reouver. Me si nou le fer li la pour la, nou pou bezwen en mirak, onnetman. Akoz nou still bezwen sa tourism. Me an menm tan, i annan bann keksoz drastik ki pou vin avek, tre drastik ki pou vin avek. Se ki nou konn tre byen pour dir, kanmenm nou'n koz lo la en pe boner pour dir, nou'n pran nou premye doz e dezyenm doz, nou still kapab vin bann transmitters. Alor, si mon annan en touris ki pe sorti Paris Charles de Gaulle, Gatwick, Heathrow, whatever destination, ki bezwen spend 12 erdtan dan en lot airport, ki annan drwa sorti, al lo lavil, retournen, lekel ki konnen ki mannyer sa i pa'n transmet avek li, ki pe vin propaz ankor. La nou pe tann osi pa zis airport, la nou pe tann cruise ship osi pe al antre. Cruise ship pe al antre. Cruise ship pe vin in the main town, in the main town, kot lapopilasyon i ete. Sa i vreman pa akseptab pour mwan. Mon dakor, por i bezwen son larzan. Me ler ou pou gete, nou pou spend plis larzan lo lasante pli tar. Mon dakor, nou annan en bon pe zil an deor, parey Maldiv i fer. Alor, si nou annan touris ki anvi vini, nou annan Frégate, nou annan Desroches, nou annan so forth, Silhouette, zot kapab les laba. Me pour le moman, mon pa krwar i vreman neseser pour les sa bann touris antre dan nou bann zil prensipal, ki Mahé, Praslin, La Digue. Nou bezwen confine en pe, gete ziska ler nou annan en serten zero ka pour 21 zour at least. Alor la, nou kapab dir wi. Akoz i annan en bon pe biznes locally osi, ki i annan bann pti entertainment, landrwa entertainment, mizisyen pe soufer, i pa kapab al perform akoz bann lalwa ki'n ganny mete. Me se sa ki nou bezwen met an tet osi. Msye Ghislain, nou'n pare, ou santi nou'n pare, ou annan laboutik, ou se sa? Wi, tourizm osi. Bon, ankor en fwa, mon pran en pti pe long lo la, eskiz mwan. Nou napa leswa. Mon satisfe ki nou pe al reouver laeropor, nou pe ouver nou biznes touris, me osi annan lenkyetid lo serten keksoz. Nou bann ser ek frer lo Praslin, La Digue, zot pli lo zot zenou la. Zot in tonm lo zot zong. Sel reveni finans pour tenir tou keksoz pei, i depan lo tourizm. Mon tir mon sapo ek Madanm Abel, in eksplik nou plizyer fwa. Me mon enkyetid, si mon'n ekout Minis koze pour tourism, mon'n ekout Minis Lasante osi, si touris i ariv kot nou, i dir i kapab pran en rapid test ler i arive. Me yer mon'n war pei Eropeen i ensiste ki ou annan en sertifika ki ou'n deza pran ou de vaksen. Si nou Minister Imigrasyon avek Lasante i fer sir an arivan Pointe Larue ki ou annan en sertifika ki ou'n pran ou de vaksen e ou'n fer 2, 3 semenn dan ou pei, OK, i en pti pe safe pour ou desann Mahé. E menm en rapid test an arivan. Me sa msye in dir pour dir ti a bon met lot lo bann zil petet. Me le problenm, ler ou anvoy bokou touris lo bann zil elwanye, nou bann Seselwa lo Grande Terre, Mahé, pa ganny nanryen pour viv. Taksi pa roule, magazen pa vann plis delo mineral, lot isi pa bwar labyer, cold drink isi laba. Alor, ler nou ganny en pe touris osi dan nou gran zil prensipal, i anmenn lamonnen. E sa lamonnen i ed bann labank, i ed bann biznes, i relev pei. Mon war ki Minister i merit reget ladan. Fodre ki ler touris i vin se nou, zot in deza pran zot de vaksen, ek en bon sertifika, ler zot fer bann fo sertifika, epi ou fer en rapid test, petet zot kapab melanz ek nou. Me si i vini ki pa'n pran vaksen, parey ou pe dir zot desann, e ou pou fer en rapid test. Ki arive, Gédéon avan yer in dir, Msye Gédéon, si nou war bann ka, nou ava anmas zot, met zot laba. Me si nou ganny bokou ka, nou pou bezwen azout Reef Hotel pli gran, met zot ladan. Pou en katastrof pour pei sa. Alor, annou pa ouver laport tro gran, ki nou pa kapab refermen. Kan nou kapab ferm li depi deor avan zot a poz isi. OK. Mon vwar li koumsa. Parski en keksoz ki Seselwa pa reflesir, msye. Konbyen i kout gouvernman di zour pour diriz Sesel par zour an roupi Seselwa? E konbyen i koute an ero ou dolar par zour? Se en sonm imans pour fer roule Mahé par zour. E gouvernman in epize. Labank Santral i en pti pe vid. Dizon ou annan en barik delo devan ou laport, en gro barik delo. Toulezour, ou leve 6 er bomaten, ou pran wit lanmok, ou vid ater. Me 6 er diswar, ou remet kat ladan. Ki arive, ou ariv dan fon. Alor, nou napa le swa, nou bezwen, nou viv zis lo sa touris la. Msye Bell, eski finalman nou pa pe sakrifye nou lasante fas avek nou lekonomi? I annan enn ant sa de ki nou bezwen. Wi, well, byensir, i annan risk, sa isi, i annan risk. Me selman, la nou 2021, e parey mon ti dir boner, nou, anefe, nou premye dan lemonn ki'n sote 50% vaksinasyon par poursantaz. Nou annan, mon krwar, 62% la. Wi. Dezyenm, Izrael. Premye doz, premye doz, en. Wi. E donk, syantifikman, anfen, mwan, mon pa en eksper medikal, me selman mon konpran ki lefet ki nou pe vin en herd immunity, proporsyonalite ki nou, bann popilasyon i ganny afekte, i vin mwens. Donk, i annan sa osi pour pran an kont. Parey mon pe dir, parey mon dir pli boner, sa desizyon pour ouver nou lespas avek tou bann viziter etranze, i pa ganny pran a la lezer sa. Sa, mon konnen, i annan bokou meeting ki'n ganny fer, bokou konsiltasyon, me osi nou'n balanse zisteman avek osi nou sitiasyon ekonomik. Akoz sitiasyon ekonomik i katastrofik. Napa nanryen dan trezor. Konpran? E nou bezwen konpran, get larealite. Larealite se ki touris se nou resours prensipal. So nou bezwen rod en fason pour fer touris revini, me byensir, in accordance to, selon bann protokol strik ki zot bezwen sivre. E donk vwala, so la nou'n ariv a en staz kot, parey mon bann koleg i dir, napa swa. E me nou bezwen byensir monitor. E Msye Apou, lasante, lekonomi? I debalans. Pour mwan, i debalans. Si ou debalans enn, enn i monte, definitivman debalans lot, lot pou mont, pou desann. Me ankor, kanmenm, konmdir Msye Ghislain, OK, kekfwa i right, ou pou met tou lekonomi dan en sel basket, dan en zil an deor. Me ki bann posibilite sa transmisyon sitan vit ki kapab ariv dan 21 zour, ki a lafen di zour, nou war nou dan en lot lockdown ankor? Ki pou kout gouvernman de fwa plis ankor. Se kwa son konsekans? Sa rapidite ki kapab pran. Se sa ki nou bezwen asiz mazin en pe lo la. Ou konpran mwan? Mon dakor, nou dan en gran, gran, gran problenm. Mwan osi mon dan sa problenm parmi. Msye Ghislain, lekel ki nou sakrifye? Lasante, lekonomi, nou marye toulede ansanm, Ki sa zis valer? Sa mo napa leswa in sorti bokou ozordi. Me mon krwar nou bezwen gard toulede gal, gal, gal. Nou'n antann dan Lasanble serten politisyen i dir met lockdown. Gard lockdown pli lontan. Me i pa'n vin dir nou devan ki dat i pou mete li, ki dat i pou tire. Pli nou pa pou mete, nou kit lockdown 10 mwan ou 18 mwan. Dan de zour, gouvernman i vin lo radyo i dir, nou labank in vid. Napa larzan pou pey teachers, napa pou pey dokter, nou pti pansyon a koup an de, akoz bann pei kominis i fer sa enn ler. I dir nou bezwen koup tou akoz nou napa pou pey taksi, sa, drayver Tata, nou napa pou pey sekter piblik. Alor, Leta in remarke ki i bezwen en pe sou, en pe vitman, tre vit, pou kapab, sanmenm sa ki nou bezwen reouver aeropor. E nou pa kapab gard pli lontan, parski nou bezwen finans touris, se sa ki donn nou plis larzan dan nou pei, ou konpran? Nou'n antann yer swar en keksoz bizar ki dir, akoz sa sistenm COVID, dan lopital North East Point, par egzanp, Madanm Vidot fodre demisyonnen. Me mon vwar sa en latak personnel, parski Madanm Vidot pa trap viris dan en pti bwat zanimet pou met dan lopital laba, ni Dokter Gedeon. Sa i en keksoz ridikil pou en parti dir en keksoz parey, ou konpran? Donk, Msye Bell, a lorizin, ti sipoze ariv 70 poursan iminite pour popilasyon by le 15 mars. Semenn prosenn, nou pou ariv le 25, letan nou pou relanse, e nou pa pou ankor arive sa sif 70 poursan, akoz bann dimoun 60 an ki sipoze pran AstraZeneca, Covishield. Eski nou pe reouver tro boner? Eski nou kapab esper de semenn, trwa semenn, letan ki sa bann dimoun i ganny vaksinen, ou nou bezwen lans nou deswit? OK, mon panse ki lobzektif se ariv 70 poursan a lafen di mwa mars. La nou'n ariv le 19 mars. Me pa oubliye, trwazyenm mars pa ankor konmans pran son... Wi. Well, mwan, mon panse ki fodre ouver dan en fason kot, byensir, keksoz i ganny byen striktire. Me sa ki mon konnen, se ki i annan en kanpanny ase feros vaksinasyon. You'll be surprised yourself, posibleman, ariv 25 mars, nou pou'n fini ariv 70 poursan. Akoz se sa ki gouvernman, mon krwar, se sa zot lobzektif. En kestyon mon ti le zis demann mon lekor. Eski akoz nou Seselwa nou ganny tou keksoz gratwitman ki nou pran tou keksoz for granted? Sa kanpanny vaksinasyon a plizyer repriz, nou annan bann paran ki annan 70 an montan. Zot in fini pran zot premye doz, dezyenm doz pa ankor pran. Ou call Minister Lasante, i dir ou pa ankor pare, sa fer ou konnen. Me pour ki rezon nou pa ti kapab takle sa konman nou fer eleksyon dan en zour? Ozordi nou focus lo Bel Ombre, nou pran tou lalis dimoun Bel Ombre, nou envite 40 an, 60 an laba, nou fer li, nou bouz lo Beau Vallon, dezyenm zour, Glacis, krwar mwan, konbyen distrik nou annan? Nou pou'n fini avan de mwan. En kestyon stratezi. Vwala. Linyon Eropeen pe konmans koz lo en paspor ver pour permet bann dimoun vwayaze, pour permet dimoun vin kot zot. E si ou napa, ou pa pou kapab vini. Eski Sesel i devret al dan sa laliny li osi, en paspor, Msye Bell, en paspor ver ganny rekonnet? Konmsi ou pe dir par rapor o vaksen, se sa? Se sa, sa vedir ki ler ou'n pran sa vaksen, ou kapab deplase libreman. Wi, be mon konnen deza i annan bann pei ki egzize ki ou bezwen annan en sertifika vaksen. Be wi, evantyelman, i posib ki bann gran lorganizasyon parey Linyon Eropeen, parey Nasyon Ini, zot pou demande ki annan en paspor pour kapab sirkil libreman. Sa i ankor dan refleksyon, staz refleksyon. Me mon panse, dan lefitir, nou pou bezwen konsider sa. Akoz i pe afekte nou, tou pei dan lemonn. So, sa en bon lide, wi. Bann pei Afriken, Msye Ghislain, ki napa mwayen pour fer vini vaksen, i pa pou penalize parski en paspor ver koumsa? Wi, i posib, parski dan bann pei Afriken, zot fer kantite fo keksoz, en, zot fabrike, e i fer mal, i fer lapenn, ou war pei Afriken, i annan ki tir dyaman, ki tir lor, platinum, zot pli mizer ki mizer ki avan. E ou pa kapab tro fye zot, sa bann Afriken, ou pa pou kapab. Zot pou kree de fo keksoz. Ou war. E yer mon ti pas DA District, mon ti anvi war konman mon pou ganny mon dezyenm doz, e mon demann sa fiy, mon sa semenn. Alor mon dir, be nou pou ganny en dokiman? I dir mwan nou pou donn ou en sertifika. Ankor sa i en bout papye. Akoz nou touzour nou keksoz en pti pe pli ayere ki pei Eropeen, parey pou donn ou, i dir ou kapab met lo Facebook, prezant laeropor, ouswa en lot dokiman. Mon pa konnen si ler nou pou ale, bann pei pou egzazere avek nou. Sorti Sesel, ou pran vaksen, ou lo dokiman, pou en bout papye, be konmsi nou pa tro aksepte kot nou sa. La nou pou bezwen vey nou, nou konnen ki gouvernman pou fer lavenir pour nou. Wi. Akoz en ta Kreol i al Lerop, en kantite i ale Lerop, menm dan Dubai, partou, dan tou pei di monn, ou war, sa i en pe enkyet mwan en pe sa osi. Petet Lorganizasyon Mondyal Lasante pou bezwen zwe en rol ladan. Me eski sa paspor, dernyen mo pour sa size, Msye Apou, i pa pou vin en espes zouti pour anpes dimoun vini, akoz si ou napa, si ou pei napa, bann pei Afriken pli pov, ou pa kapab al Lerop. Ou konnen en keksoz ki very sad, se ki ou war Lafrik se berso limanite li menm li, an realite. Se berso kot limanite in konmanse. E ozordi se li menm li kontinan ki pe pas atraver tro bokou problenm akoz lakoripsyon, tribalism and so forth. Me i vreman tris pour war son direksyon kot i pe ale, se a li menm osi pour sey dres li. Akoz mwan mon'n viv Lafrik, mon'n ne Lafrik. Se en zoli pei, se en zoli kontinan. Me pa tou kote, i annan son bon kote, move kote. Wi, i pou pa pou nice, akoz an realite, ler ou gete, i annan dimoun ki pe mor ek lafamin. Malarya pe touy plis dimoun ki COVID a se moman Lafrik partou. E personn pa pe koz lo la. Konnen? E vwala, wi, i pou annan en gro defayans, nou pe anpese, i pou keksoz pou vin racial, i pou keksoz ki pou vreman, mon napa en mo pour li, onnetman. Mon pou napa en mo pour li. OK, prezan nou a bouz lo nou trwazyenm size ki konsern leta nou lademokrasi isi Sesel, kot nou war ki Legzekitif ek Lezislatif i sorti dan menm parti LDS, e ki an menm tan zot annan en mazorite absoli dan Lasanble Nasyonal. Eski i byen letan tro bokou pouvwar i konsantre atraver en sel parti? Msye Bell. Tro bokou pouvwar konsantre lo en sel parti. Non, i pa byen. Mwan, mon panse fodre annan en demokrasi. Demokrasi, se zisteman, ler i annan separasyon pouvwar, i annan lezislasyon, zidisyer avek legzekitif. Se ler i annan lendepandans lazistis. Se ler osi pep i ganny demande pour ganny konsilte atraver eleksyon ouswa referendum, ouswa se ler osi i annan bann liberte endividyel. So, si en sel pouvwar, en sel parti, i pou vin en diktatir, anfet. I vin en diktatir, ou kapab vin en oligarsik, i pa, anfen, an tou ka, mwan, mon panse, lideal, se en sistenm demokratik. E Msye Ghislain, bann dimoun ki o pouvwar, in ganny elekte demokratikman dan eleksyon lannen pase. E eski ou santi petet ki tro bokou pouvwar i konsantre avek zot, e sirtou sa mazorite absoli dan Lasanble Nasyonal, par egzanp? Mon pwennvi personnel, mon pa pou ofans personn, mon pa santi ki zot in ganny tro pouvwar, parski ou pa'n kapab kontrol sa bwat vot, sa bwat nwar. Se lepep Seselwa ki'n donn sa gran pouvwar. Ti kapab osi pa donn li. In donn li en gran pouvwar. Me mon pa panse zot pou servi sa konman en taktik la diktater, akoz si i vin diktater, apre 5 an, ou met li deor. Me se le chef d'État diriz pei dan an bon eta, pa tro vin konman en diktater, parski i pa ankor vin en diktater. Antirman, en pret osi i annan en bon leker. Sometimes you have to be cruel to be kind. Me mon pa panse, me in vin otomatikman. Parski LDS, si zis LDS ki ti vot pour LDS dernyen eleksyon an Oktob, i ti pa ankor dan Lasanble, i fer tapaz laba. Ki arive? En gran group osi, sa vye SPPF ki zot sanz non souvan la, United konmela, ki zot in vire, zot in donn sa vot sa LDS. Alor in met li anler vitman. Alor nou pa kapab kritike, nou pa kapab dir Madanm Vidot demisyonnen ou lot demisyonnen, akoz se lavwa di pep. Lavwa di pep, parey larivyer ki koule. Alor la ou bezwen respekte le gouvernman di zour. Lopozisyon i pti, i vin konman en gardyen pour war si i vin tro diktater, etsetera. Me nou annan en swa dan 5 an. Mon pa tro krwar, me sa ka pour nou ariv koumsa. En pe parey Lamerik avek Msye Biden, ou war? Trump ti krwar i telman solid, in tonm dan dustbin laba, e lot i pli for. Se, mon demann mon lekor, petet bann SPPF ki'n vire sa bokou la. Petet zot in fatige. 40 an i tro lontan. Sa lespri zot parti in evapore. Lezenn i kree en lot, parey en pe Zimbabwe, zot in fatige avek Mugabe. Bann zenn, Zot war en lot vizyon, alor i dir, mon al laba. I koumsa sa. Non, me Zimbabwe, in ranplas li par vis-prezidan, Msye Robert Mugabe. Wi, sa son trik, en. Ou konpran? Msye Apou, eski tro bokou pouvwar anba en group i en problenm? Wi e non. Wi e non. Wi, d'un kote, se ki nou kapab annan sa ki nou dir dictatorship ankor. Me mwan, mon krwar, an realite, ler ou pe get mannyer keksoz pe pase dan Lasanble, i annan de faz. Mon krwar la i annan en loportinite kot Seselwa i ganny demande, i ganny ouver, keksoz i ganny met an ouver, e popilasyon i konnen ki pe arive dan nou pei, plizoumwen, avek sa nouvo gouvernman ki'n vin o pouvwar. E konm dir Msye Ghislain osi, i annan dimoun ki'n fatige, in evapore, in vini, wi, i ede, me a lafen di zour, eski vreman nou war sa bann konversasyon ki pe arive dan Lasanble, i pa zis en deba ant kanmarad, nou pa pe war keksoz ki pe ganny fer pour lepep Seselwa li menm? Zot pe asize, zot pe argimante personnelman, ki mwan mon santi mwan i annan en stil, en grudge personnel ant kanmarad, e keksoz pa pe vreman ganny bouze lo kote lepep. Mon dakor sa 100% ki fek dir, akoz mwan mon rikord Lasanble. Depi zenn mon en fanatik politik. Ou remarke ki dan Lasanble, i annan en tansyon, i annan en kankan, petet pa ankor aksepte ki ou'n perdi eleksyon, les sa gouvernman ki ganny son eleksyon fer son travay. Ou pa kapab tro met bar dan larou pour dir, par egzanp, met lockdown lontan, e ler gouvernman i tonbe, dir, ala, i pa'n kapab fer byen, i tonbe. Me i pa li sa, ou konpran, ou bezwen, si ou le regroupe dan lot kote lopozisyon konmela, ou bezwen zanti e poli pour fer lemonn vwar deor dan nou zil, pour dir, zot en pe respektab. Petet pli tar, dan 5 an, ou a reganny eleksyon, mont State House, si ou anvi ale. Me mannyer mon war sa boule, nou dan lakour, nou bann vye paran, nou la get sa, be, pour donn ankor en vot, me zot en pti pe brital la anndan, en, pa fer sans. Fodre zot vin en pe pli zanti, petet pli poli, pour protez sa gran mo ki apel la demokrasi. Sansan demokrasi pou vin en dipen rasi. I pa pour demokrasi. Rasi. OK. Msye Bell, eski lefet ki Speaker Lasanble Nasyonal i sorti dirizan parti LDS, eski sa i fer ki petet, an term lendepandans sa lenstitisyon, i annan petet ki kapab al dan en kote ou dan en lot? Well, mwan mon krwar larealite se ki parti LDS se mazoriter dan Lasanble. E an prensip, ler zot mazoriter, zot dan en pozisyon, mon panse, pour annan en speaker dan zot menm parti, kwa. E, Me eski i devret sa dirizan parti ki speaker? Well, anfen, mon panse ki petet pa neseserman, non. Mon krwar pa. Petet ti ava bon, anfen, mon pa konnen ki zot manifesto, ki zot regilasyon, me nou bezwen fer en fason kot, in the end, i annan, konmsi tou le de kote kanmenm, zot annan en serten konfyans avek sa speaker. E Msye Ghislain, zisteman, dan petet bann ansyen parti ki ti o pouvwar, laplipar pa ti sorti dan bann parti politik, e donk ti demisyonnen, e donk ti napa. Eski Speaker Lasanble Nasyonal, pour montre son lendepandans, en, fas ek sa lenstitisyon ki la konman en watchdog pour gouvernman, i devret sorti konman lider parti LDS? Mon pa pou dir non ou wi, petet a lavenir. Nou met ganny en nouvo sistenm en pe parey Laswis, ki nou bezwen sanz konstitisyon. Si nou le ki a lavenir, ki en speaker i pa sorti dan okenn parti politik, en dimoun parsyel ki ou pik lo la, ou nonm li, ou apwent li konman speaker pandan sa 5 an pour fer en travay zis. Me petet dan sa parti ki'n ganny eleksyon, zot pa'n vwar enn ki en pe pli bon, ki kapab, ki kalib, alor zot koz antre zot, zot fer zot meeting, alor nou'n pik sa enn. Selman si i fer son louvraz byen, mon vwar li donn sans de de kote. Dan lo kote lopozisyon, i annan trwa dimoun, mon pa pou nonm son non, ki mon remarke ler zot en pti pe tro anvoy latet, i donn zot sans koze, i en pe parsyal, me selman, si nou pa merit ganny li, nou bezwen sanz konstitisyon pour ki a lavenir, nou ganny en dimoun ki ler i speaker, zot ganny apwente, me i pa Me ankor ganny apwente, i danzere. Si mwan ki apwent ou, mon kapab dir ou tel sort, tel mannyer. Mon kapab donn ou guide deryer ou ledo. E menm dan Langleter, i annan bann keksoz ki zot pik deryer. Alors, i en kestyon delika, me ti a byen ganny enn ki pa sorti dan nenport ki parti, me i annan son leker li. I annan son panse li osi. Wi. Ou war? Msye Renaud? Wi, ti a bon annan enn ki neutral, ki byen, ki get tou keksoz de de kote, i normal sa. Me alafen di zour, se ki ler ou get Lasanble i vini, zot vin la lo en deba ki merit, ki'n ganny fer pour lepep. E nou devret konnen la napa nanryen pour dir si ou rouz, ou blan, ou zonn, ou ver, nou pe vin travay pour pei e pour lepep, pour benefis lepep, pour rezon se ki nou deza dan en problenm ekonomik, nou deza dan en ta problenm. Alor, annou met en pe nou diferans de kote. Annou met nou diferans de kote pour en pti pe letan. Annou travay en pe pour sa pei, silvouple. Msye Bell, eski letan ou pe, si ou get bann deba, bann keksoz, i vreman i annan enparsyalite, Msye Speaker i les dimoun koze, ou petet akoz i sorti as leader parti, i oryant deba dan serten kote, ou? Well, mwan, mon panse avan tou, fodre nou regard Msye Speaker as Mr Speaker. I Speaker Lasanble Nasyonal ki'n ganny elekte, bann dimoun ki reprezant li, bann MNA, sorry, ki reprezant lepep, in ganny elekte par lepep. E Speaker i annan sa rol, zisteman, an prensip, i devret neutral, i devret fer sir ki i annan en bon deba, en bon enteraksyon ant tou le de kote e ki ni enn lentere lepep i ganny reprezante, i ganny adrese. Se sa, an fet, le rol Speaker, Msye le Speaker, wi. Ou santi i koumsa? Mwan, mon santi ki fodre nou get koumsa. Napa, parey Msye Renaud in dir, napa kouler la, napa, annou pa get kouler. Mon krwar la se Sesel avan tou. Msye Speaker i annan en rol, bann MNA zot annan en rol, zot reprezant zot distrik, OK? I annan bann ki sorti, menm sorti lot kalite parti, me selman zot pe reprezant distrik. E dan distrik i annan bann dimoun, e dimoun diferan kote. E nou pa bezwen get sa, nou. Nou, sa ki nou gete, se sa, se lentere sa bann abitan sa distrik. E se sa ki Speaker i devret, e se sa ki osi tou bann MNA Lasanble i devret koumsa prezan. Wi. Msye Ghislain? Anfen, mon pans en pe parey li, me petet osi nou kapab envante ou kree de soz nouvo dan nou zil. Petet Speaker i sorti dan parti ki'n ganny elekte, e son depite, son asistan ki ler i pa la, ou kapab pik enn ki i en bon zes, ou montre sa, la chastete, la piete, ki mon pran enn dan parti opozisyon. Donk ler Speaker pa la, li pran la, ou balans li koumsa. Me eski i pou marse? Parski taler, tou Speaker son travay ki i pe fer dan son biro, sa lot pou konnen. Son nouvel pou lo Facebook, pou deor, alor ou bezwen annan one king and one queen. Alor, ou pa pou kapab, ou pou le fer sa bon zes, me la ou pou ganny en kouto dan ou ledo. Alor, i depan, mwan mon vwar nou napa lot swa ki parti ki ganny sa gran manda, sa gran mazorite, nou les li koumsa. Me selman mon le sorti en pwen, mon pe swiv Lasanble toulezour. Sa mo la demokrasi, i pa dan Lasanble, parski bann manm Lasanble, plito, si ou ganny elekte pour Glacis, montre pep Glacis ou pe lager, ou pe debat pour Glacis, pour zot. Pa vin tir rankin personnel dan lot kote. Pa vin tir sa bann febles ki ou pa kontan lot kote. Mon pe santi en tansyon. I annan sa, i transparan. Petet le de parti merit koz avek zot bann manm Lasanble, how to behave. E nou deor, ler nou vwar sa, nou pa fer zot konfyans. I enposib donn zot en vot. Msye Randolph, eski ou krwar sa trwa brans lenstitisyon pei ki zidisyer, egzekitif ek lezislatif, zot pe zwe sa rol check and balance lo tou le trwa, zot pe fonksyonn byen? Pour le moman, zot pe donn limaz zot pe fonksyonn byen. Me internally, mon pa pou kapab dir, me nou konnen pour dir i pa pe fonksyonn byen. Akoz ki arive, i annan serten keksoz ki merit ganny sanze. I annan serten update ki merit ganny met an plas, ki'n ganny zis eparnye, ganny met la de kote pour en letan. Se sa ki nou devret get en pe ladan. E i vreman tousan akoz i annan serten pwen ki dimoun ti pase an krwayan ler nou pou annan en nouvo dimoun ki pou vini, sa pou ganny adapte deswit, me in ganny met en pe de kote. E mon krwar pour zot devret get en pe ladan, onnetman. Me limaz i pe montre, pe marse. Me an realite, andan li menm, son infrastructure, dan son diagram, i annan en konfli ladan. Eski petet lefet ki dan en mazorite absoli Lasanble Nasyonal, petet gouvernman i devret servi sa pour ranforsi petet bann rol Leta e ranforsi nou lademokrasi isi Sesel? Wi. Wi, zisteman, e mwan mon panse ki gouvernman i toutafe okouran lenportans ki annan demokrasi dan zot enstitisyon, dan Sesel an zeneral. Akoz ler ou regarde, Sesel i annan 46 an la, nou ne an 70, 76, pardon, e nou'n mature prezan, e nou'n pas en kantite tranzisyon demokratik. An 91 ek miltipartism, an 2016 avek lalternans politik, e si ou sivre sa lozik, ozordi 2021, nou sipoze pli demokratik ki demokratik, anfet. Akoz la prezan, medya osi pe ganny, son rol pe ganny ranforse. E nou war medya, anefe, pe vin trwazyenm pilye Larepiblik. Nou annan, byensir, zidisyer, egzekitif ek lezislatif. Katriyenm. Katriyenm, medya, se zisteman, se lefet ki nou la osi pe eksprime libreman. Mon krwar sa osi se bann siny ki nou pe al dan en sistenm demokratik. So, mon krwar ki i toutafe normal, gouvernman i nouvo, me sinon, i normal, i annan bann pti tansyon and all, me selman mon krwar i annan sa volonte. Sa volonte politik i la pour ki Sesel i vin ankor pli demokratik ki i ti ete avan. I annan nesesite pour ranforsi nou lademokrasi? I annan en gran nesesite, parey nou fek koze, parey sa msye in dir. Devan rido, i en pe transparan, i en pe tou. Nou pa konnen deryer rido ki pase. Selman, lopozisyon i la pour gardyen, si annan keksoz ki mal pour li kriy lasasen. Nou annan bann letablisman, par egzanp, SEP, i la pour fer konnen si annan keksoz ki pas mal. I annan Lakrwa Rouz, i annan plizyer sosyete dan Sesel, menm legliz. I tre tris ki legliz nepli debout pour koze parey lontan. Legliz, kan i annan keksoz ki mal, sirtou dan legliz Anglikan, Katolik, bann, zot merit debout pour dir, la i annan keksoz i al mal, lademokrasi i malad. Alor, ler i annan sa leokri, gouvernman, li prezan, i bezwen, atansyon, i annan dimoun pe vey mwan. La mon bezwen fer sir, donn sa bon transparans, sa bon glob kristal lademokrasi. Mon vwar li koumsa. Ou konnen, i vreman maran pour war en pei ki annan 46 an, nou'n sanz trwa repiblik. Konbyen paviyon nou'n sanze? Mon krwar sis ou senk. Dan 46 an. OK? Very shortly, en? Pti moman, 46 an, trwa repiblik, senk, sis paviyon antre, sorti, diferan lim nasyonal. Premye konstitisyon ti ganny ekri, ti ganny etabli, dezyenm, me konbyen ki'n ganny refer, ki merit ganny gete en pe ladan? Se sa ki nou pa pe gete. Konbyen lalwa ki merit ganny amande, zidisyer, ensi de swit. Pa pe ganny gete tousala. Konnen, so, mon konnen pou pran letan, me nou pa ekspekte ankor dan lot 46 an, ni dan lot 20 an, 25 an. Me nou pou rod, i ler pour zot rod en solisyon pour vin avek. Sa ki pe dir i korek, petet in ler pour asize apre 43 an, pour reget dan nou konstitisyon, ki bann bout ki nou kapab al amelyore ek sa lavi modern nou pe viv an se moman. Me konbyen konstitisyon nou pou ekri osi? Konbyen ou pou fer konstitisyon? Sa i enposib, en. Msye Bell, lapres pe zwe son rol dan sa balans lademokrasi isi Sesel, ou santi? Wi, definitivman, mon santi ki lapres, sirtou depi 2016, en, mon santi ki lapres i vreman omniprezan. I annan bokou bann deba pe ganny fer o televizyon, i annan Facebook ki'n zwe en rol tre enportan. E donk, mon krwar i pe zwe son rol, i en rol enportan akoz, byensir, i annan lopozisyon isi ki la pour gardyen, pour fer sir ki gouvernman osi, konmsi napa labi, me osi medya osi annan sa rol pour balans en pe, si ou le, e pour osi, zot osi, zot en pe sa portparol sa lepep, dan serten fason. Si i annan keksoz ki mal, zot pa pou ezite, zot pou releye. E mon krwar se sa lademokrasi, e an tou ka, mon byen kontan mon pe viv sa bann moman, kwa. OK, be se lo sa not pozitif, Msye Bell, kot nou'n ariv a lafen nou progranm Lopinyon. E avan terminen, mon a remersye nou bann partisipan. Mersi Jacques Bell pour vini. Mersi, Msye Lanier. Mersi, Msye Pierre Ghislain. Mersi, msye. Mersi, Msye Ronald Apou. Mersi donk pour swiv nou progranm. E si zot osi dan lakour, zot anvi vin partisip dan nou progranm, i tre senp, zis pran kontak avek SBC e nou ti ava vreman kontan pour akeyir zot, e sirtou osi bann madanm. E mon dir zot mersi e bonswar, a la prosenn fwa.